សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះដែរជួបគ្នាទៀតហើយជាមួយនឹងខ្ញុំ SA Studio ខ្ញុំមានរឿងមួយចង់សម្រាយឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបានស្ដាប់ទៀតហើយដែលរឿងនេះមានចំណងជើងថា The Cause of Sleeping Beautiful ហើយរឿងនឹងដែរគឺនិយាយអំពីនារីដ៏ស្រស់ស្អាតម្នាក់ដែលគាត់នឹងត្រូវបានជាប់បណ្ដាសានៅក្នុងផ្ទះដ៏ចំណាស់មួយទីបំផុតផ្ទះដ៏ចំណាស់នឹងក៏ធ្លាក់ទៅជាមរតករបស់បុរសម្នាក់ដែលគាត់នឹងមានឈ្មោះថា Thomas ហើយ
អ្នកទាំងអស់គ្នាជួយចុច Subscribe និងដាក់រូបកណ្ដឹងម្នាក់មួយផងដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗមុនគេចាប់ផ្ដើមសាច់រឿងគឺយើងឃើញថាមានបរិសម្នាក់ដែលគាត់នឹងមានឈ្មោះថាថូម៉ាស់ហើយលោកថូម៉ាស់នឹងកំពុងតែយល់សប្តិឃើញនារីដ៏ស្អាតស្អាតម្នាក់នៅក្នុងសបិនរបស់គាត់ហើយគាត់កំពុងតែដើរសន្សឹមសន្សឹមទៅរកនារីម្នាក់ដែលកំពុងតែគេងលើគ្រែពេលហ្នឹងគាត់ក៏បានបើកវាំងននមកក៏ឃើញថានាងហ្នឹងគឺជានារីម្នាក់ដ៏ស្អាតស្អាតជាទីបំផុតដែលគាត់នឹងមិនធ្លាប់ជួបពីមុនមកពេលដែលគាត់បានឃើញនារីដ៏ស្អាតស្អាតម្នាក់ហ្នឹងហើយគឺថាអារម្មណ៍របស់គាត់ហ្នឹងពុះកញ្ជុលយ៉ាងខ្លាំងដែលតម្រូវឲ្យគាត់ហ្នឹងទៅថើបនាងដើមម្ដងខ្លួនប៉ុន្តែមិនទាន់បានថើបផងគឺថាគាត់ហ្នឹងក៏បានចាប់ផ្ដើមឈឺក្បាលយ៉ាងខ្លាំងតែនេះគឺជាក្តីសុបិនរបស់គាត់តែប៉ុណ្ណោះហើយនៅពេលដែលគាត់បានភ្ញាក់ពីដំណេកវិញចឹងទៅគឺថាគាត់ហ្នឹងដិតដាមអារម្មណ៍ជាមួយនឹងនារីម្នាក់ហ្នឹងខ្លាំងជាទីបំផុតហើយពេលហ្នឹងដែរគាត់ហ្នឹងក៏បានយកសៀវភៅហើយនឹងខ្មៅដៃមកគូររូបដែលគាត់ហ្នឹងបានជួបផ្ទះនៅក្នុងក្តីសុបិនរបស់គាត់ទៅណាគាត់បានចាប់ផ្ដើមគូររូបអ្វីអ្វីដែលតាក់ទងនៅក្នុងក្តីសុបិនហ្នឹងគឺថាគាត់ហ្នឹងចាប់ផ្ដើមគូវាទាំងអស់តែម្ដងចាប់តាំងពីថ្ងៃហ្នឹងមកហ្នឹងគឺថាគាត់ហ្នឹងចាប់ផ្ដើមយល់សប្តិឃើញនាងជារៀងរាល់យប់តែម្ដងដែលថានាងហ្នឹងកំពុងតែគេងលក់តែប៉ុណ្ណោះគឺថានាងបានដឹងខ្លួនទេហើយនៅពេលដែលគាត់បានយល់សប្តិឃើញម្ដងទៀតចឹងទៅគាត់ហ្នឹងក៏បានចាប់ផ្ដើមគូអ្វីអ្វីដែលគាត់បានជួបនៅក្នុងយល់សប្តិហ្នឹងគឺថាអ្វីអ្វីដែលគាត់បានឃើញគឺគូទាំងអស់តែម្ដងឬថាមានចន្លោះត្រង់ចំណុចណាមួយចឹងណាហើយលោកថូម៉ាស់កំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងសួនច្បារមួយកន្លែងដែលគាត់នឹងកំពុងតែគូររូបដែលគាត់បានយល់សប្តិយប់មិញអញ្ចឹងណាហើយនៅពេលនឹងដែរទូរស័ព្ទរបស់គាត់នឹងក៏បានរោឡើងហើយនេះគឺជាការខលមកពីភ្នាក់ងារអចលនទ្រព្យមួយកន្លែងភ្នាក់ងារអចលនទ្រព្យបានប្រាប់ទៅគាត់ថានេះគឺជាមរតករបស់គាត់ដែលខ្លាយទៅជាម្ចាស់វិមានមួយដ៏ចំណាស់ដែលថាវិមាននឹងគឺមានអាយុរហូតដល់120ឆ្នាំមកហើយហើយគាត់ក៏បានកលេចមើលទៅវិមានមួយនឹងគឺថាគាត់នឹងក៏បានចាំវានៅក្នុងយោសពរបស់គាត់ហើយនៅពេលនឹងដែរនឹងគឺថាគាត់នឹងក៏បានចង់ដឹងថាអាវិមាននឹងមានតាក់ទងជាមួយនឹងយោសពរបស់គាត់ឬក៏យ៉ាងម៉េចគាត់នឹងក៏បានចេញដំណើរទៅរកផ្ទះនឹងតែម្ដងយប់នឹងតែម្ដងណាគាត់នឹងក៏បានមើលលិខិតមួយចំនួនដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការផ្ទេរឈ្មោះរបស់គាត់ចឹងណាហើយនៅពេលនឹងដែរគាត់នឹងក៏បានឃើញសម្បត្តិមួយដែលពូរបស់គាត់បានសរសេរថាកុំឲ្យគាត់នឹងចុះទៅក្នុងបន្ទប់ក្រោមដីជាដាច់ខាតហើយលោកថូម៉ាស់នឹងក៏បានចេញឡានទៅមើលផ្ទះនឹងភ្លាមៗតែម្ដងនៅពេលដែលគាត់ទៅដល់នឹងគឺថាផ្ទះនឹងគឺជាវិមានដ៏ស្កឹមស្កៃមួយតែម្ដងដែលថាវាមិនមែនជាផ្ទះធម្មតាទេប៉ុន្តែវាមានសភាពចាស់រិចរិលខ្លាំងជាទីបំផុតដែលមានការទ្រុឌទ្រោមយ៉ាងខ្លាំងអញ្ចឹងណាព្រោះថាវានឹងគឺជាផ្ទះដែលមានអាយុរហូតដល់120ឆ្នាំមកហើយហើយផ្ទះនឹងក៏គ្មានទាំងអគ្គិសនីប្រើប្រាស់ទៀតផងដែលធ្វើឲ្យគាត់នឹងយកពលមួយដើម្បីបញ្ចាំងទៅកន្លែងផ្ទះនឹងសួនច្បារផ្សេងៗអញ្ចឹងណាហើយនៅពេលនឹងដែរទ្វារនឹងក៏បានជាប់សោហើយគាត់នឹងក៏បានមករកឡានរបស់គាត់វិញដើម្បីយកប្រដាប់ប្រដាមកគាស់ទ្វារនឹងហើយនៅពេលដែលគាត់បានគាស់សោនឹងហើយនឹងគឺថាគាត់នឹងក៏បានចូលនៅក្នុងផ្ទះនឹងប៉ុន្តែផ្ទះនឹងគឺមានសភាពប្លែកខ្លាំងជាទីបំផុតដែលមានទាំងឧបករណ៍ប្រើប្រាស់ផ្សេងផ្សេងដែលធ្វើឲ្យគាត់នឹងមានអារម្មណ៍ថាភ័យខ្លាចម្យ៉ាងដែលថាមិនមែនជាផ្ទះធម្មតាអញ្ចឹងណាគាត់ចាប់ផ្ដើមឆែកឆេរនៅក្នុងផ្ទះនឹងដើម្បីមើលឃើញថាផ្ទះរបស់គាត់ដែលទើបតែទទួលបាននឹងគឺថាមានអ្វីប្លែកអីខ្លះអីខ្លះដែលតាក់ទងជាមួយនឹងយុវសពរបស់គាត់ចឹងណាហើយនៅពេលនឹងដែរក៏មានមនុស្សម្នាក់បានចូលទៅក្នុងផ្ទះនឹងហើយគាត់នឹងក៏បានសួរទៅគេនឹងថាអ្នកណាអ្នកណាចឹងណាដែលថាគាត់នឹងមិននឹកស្មានថាជាមនុស្សតតែសោះដោយសារតែផ្ទះមានសភាពចាស់រឹតរិលខ្លាំងណាហើយនៅពេលនឹងដែរគាត់នឹងក៏បានជួបជាមួយនឹងភ្នាក់ងារចរណទ្រព្យមួយដែលនាងមានឈ្មោះថាលីនដាហើយនាងលីនដានឹងក៏បាននិយាយអបអរទៅលោកថូម៉ាស់នឹងដែលខ្លាចទៅជាម្ចាស់វិមានមួយនឹងហើយនាងក៏បានលាលោកថូម៉ាស់ដើម្បីត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញប៉ុន្តែលោកថូម៉ាស់នឹងក៏បានសួរសំណួរនាងជាលើកចុងក្រោយថាផ្ទះនឹងមានអាថ៌កំបាំងអ្វីខ្លះនឹងអាចប្រាប់ខ្ញុំបានដែរឬទេប៉ុន្តែនាងនឹងក៏បាននិយាយប្រាប់គាត់ដែរហើយនៅពេលនឹងដែរនាងនឹងក៏បានចេញទៅបាត់ហើយគាត់នឹងក៏បានចូលទៅកន្លែងដេកមួយដែលមានគ្រែពូកអីធម្មតាចឹងណាហើយនៅពេលដែលគាត់បានដេកលើគ្រែហ្នឹងទៅគឺថាគាត់នឹងចាប់ផ្ដើមយល់សប្តិឃើញនារីដែលស្រស់ស្អាតម្នាក់ហ្នឹងទៀតហើយគាត់បានរីករាយយ៉ាងខ្លាំងនៅពេលដែលឃើញនាងកំពុងតែគេងហើយពេលនឹងដែរគាត់នឹងក៏បាន
bàn dọc đầy rồi bỏ cột nó từ ẩn ai thấp bò rồi bỏ niên. Nó bê đằng đá cứ thân niên nó có bàn phía nhẹ làng bạc phần này làng hai bàn này dây chỉ mùi đằng cột. Nó bê đằng niên ngược chô là nó cứ thân hai chú mốt lục thô mà bình mọt tài mà đong. Hai bê đằng đá cứ thân lục thô mà có nơi dây tự can niên thà. Niên cứ chiên rì mà nét đại thật nó khôn nông khu cơ bà rồi bỏ cột chỉ riêng rõ ngay. Hai niên có nơi dây tự can lục thô mà bình thà. Lục cứ chiên mà nụ mà nét đại thật nó khôn nông chật rồi bỏ niên. Hai bê nẹ kê nó có bàn chạp đàm thà bình nê đào cái đây xa lành cho tì bằng phót. Nơi bên đại bộ kê cầm bông đại thạp kê nâng kê thà miên xâm lấy mũi luôn lưu dàng khăn đại thua ai bộ kê nâng xâm lấn tư gọc xâm lấy mũi nâng. Hai lục thô mà nâng tự bàn bộ bầy sạch nâng một sân cột cột tài mà đoàn nâng lưu kê nâng á. Hai nơi bên nâng đá cột nâng có bàn sạch lăng hay bên nâng cứ chia dù sọp tài bằng nọ kê thà cột nâng dù sọp bì đoàn á. Cột nhẹ là nâng kê thà cột nâng có bàn sạch bẹc ai dàng lươn hay tự rộng niên linh đa đại chiếp nhẹ nghe cho nó trọt tầm bầy xua rừng ra bì tè nâng ở bàn chắc bà. Hai năm bên đã cột bàn cho chụp niên linh đà nâng tới cái thà niên linh đà nâng cơ chong nì dây bẹp bọn cho mùi nâng bà tiên nâng tê. Hai năm bên đang đá cột nâng cơ bàn nì dây thà niên đăng rương ra bàn tay nè chong bà bạc nhau mây chẳng á. Hai năm bên nâng niên trò mà bàn con nì dây bẹp bọn cho mùi nâng bà tiên nâng thà miên bong bò rô bò niên mà nè nâng cơ bàn cho tức nông bà tiên nâng bạch chì rương ra hốt cư mình toàn bàn chênh tự lập mộng bà tiên huynh nâng tê. Hai miên mà nô chì chả nẹ tiết cơ bàn slap tức nông bà tiên nâng đài. Hai nơi đã bộ kê cầm bông tay này dây khả nê dân tới cái thà lục thô mà nó có bàn đếch đô nơi cái lưng cái lãnh tay mà đông. Hai nơi đã có nó có bàn tây châu được nông vô sọp khơi nơi rì đọc sọc áp nè nâng mật tỏ tiên. Hai nơi rì mà nè nông vô sọp nó có mình chung mà thả râu, ạ mình phải bạp. Hai niềng râu nó có bàn bạp từ lục thô mà nâng thà à cầm băng rộp bọc bàn đá xa nâng cứ thà bà chọn đó chui niềng nâng cứ ai quạt nâng thà bà niềng đọc đây xa lãnh bồm tiền chìm mùi nâng chiêm rộp bọc quạt. Hai lục thô mà nó có bàn đăng thà khá luôn bà ràn rồi bỏ niên nâng thật nơi khá nông bà đời quên rồi bỏ tè rồi bỏ cột nâng. Hai niên có bàn này dây thà đó là bê đàn lục nâng tư phía nhạc bì đầm nếch với nhây chừng tới lục nó có bàn phía nhạc bì đầm nếch hai cốt nó có bàn một tè rồi bỏ niên linh đà. Hai niên linh đà nó có bàn bạp tư lục thô mà nâng thà niên cho giả ca chừng mùi nâng cốt đầm bấy xa chứ rêu nơi khá nông bà tè mùi nâng bà thà bông bà r hai rùm tiếng mật ổ chỉ trả nẹ tiết tự được bàn sạp nâng nông bà tiếng mùi nâng. Hai nẹ tầng bí nâng có bàn chạp đàm mộ đò bà tiếng nâng đầm bầy thư vơ ca sạch chí riêu và thổ ếp xếm xếm để bẹp bọn cho mùi nâng bẩn đá xa. Hai nâng mòi bà tiếng bệnh sạch nâng nâng. Hai nẹ tầng bí nâng có bàn chạp đàm khơi xếp hơ đò à cầm băng mùi đà miên chùm ná dù một hai cứ thà xếp hơ nâng cứ miên sập hiệp chá định rơ khlang một phót hai bê nâng đá cột nâng có bàn dọc xếp hơ nâng tự tam khuôn đầm bầy dọc tự sạch chí riêu. Bê đà bộ kê bàn dọc xếp hơ nâng chanh bì cần lại đàm chân tới cứ thà bà tiếng bệnh sạch nâng nông bà tiếng nâng có bàn chạp đàm miên sạc mập hiệp lăng. Bên đằng đáy bộ kê nâng có bàn chạp đàm và dụt chìm mùi nâng bà bì xa nhỏ nâng. Hai bà bì xa nâng có bàn tiêm tiên xịp hư và bỏ kê một quên chẳng hắn á. Hai bên đằng đáy cột nâng có bàn dụt xịp hư nâng chanh tư toàn bê và lia kê thà bì nạ kê nâng có bàn rụt chanh bì bà tiền nâng toàn bê chẳng hắn á. Đã thà thư vừa ai bà bì xa nâng màn ách chanh bì bà tiền nâng bàn tê. Nâng bê đặt bộ kê bàn chanh bì bà tiền nâng tư kê thà sao lan rồi bỏ kê nâng có bàn chọp nâng nông bà tiền nâng ngay kê thà chủ bạch đang bìm cà mau tê. Hai bên đang đai miền bảo đồng nét ở cột mình chung một thà ri chát hai ở bộ kê nâng có bàn cho tự nông lan nâng đập bay tới cho mùi nâng cột. Hai lục ri chát nâng cơ chiên nẹ score kê cho mùi nâng liên linh đà. Hai lục thô má nâng có bàn bạc xịp hơ à cập bàng nâng. Hai nâng bên đã cột bàn khơi rục phiệp nâng nông xịp hơ nâng tới cơ thà xịp hơ mùi nâng cứ đô chìa rục nâng nông đây sự bần đập bộ cột chân cơ thà miền ri đò xó xa miền tiền viện nôn nâng kê đò xó xa để chân hắn á. Hai bên đang đá cột nâng có bàn chụp cho mùi nâng lục ri chà nâng đậm bay nâng dây bẹp bọn cho mùi nâng ca dụ sập đập bộ cột nâng. Hai nâng nông xịp hơ nâng cứ miền tiền rục phiệp nâng xó bổ ran để bộ kê nâng mạnh án đạch nô tê. Hai lục ri chà nâng có bàn bạp tư liên linh đà nâng thà song xa cha rõ bỏ niên nâng cư chiên nẹ bị chạy kê tê kháng bò đồng mênh vị chìa chẳng tớ kê nâng bà gọt chìa đăng thà xò nâng miên miên thà miên nây thà mạch ở chẳng á. Hai bộ kê tặng ọc thế nâng cơ bàn một chụp chùm mùi nâng song xa cha rõ bỏ niên linh đà nâng đại gọt nâng miên xung mất thà đà nhẹ. Hai lục đà nhẹ nâng cơ bàn bà rạp từ bộ kê nâng ao châu từ khăn ông nâng đã mây nâng dây khăn bì rương bỏ bài bì xa nâng. Hai nâng bê nâng đá gọt nâng cơ bàn bà rạp bì chạy bì chìa computer nâng bò đồng miên môi chùm nôn đại cục tẹ tôn chùm mùi nâng ạ xo bò ra nâng. Bọn tái bò đồng miên tặng ọc nâng cơ thà mần toàn bàn từ tù là tập hò bìm bìm nâng lái tê cơ thà bộ kê nâng bàn rôn cha mà hốt đo mùi dục tự bì lư tay mặt đồn.
hay nơi pê đà mà xin bỏ bà phía xa nó cứ tha via dù khăn pê chân tức lục thô mà nâng nên Linda hay nâng Rudy Chad bây nè nó cứ tha một đọc đè nâng tiết tài mà đón được tha bẹp bọn nâng ca sài chữ ấy thamay bì bây sạch môi nâng chân á hay lục thô mà có bàn dọc chiêm rồi bỏ con nâng đầm bây cho từ lưỡng dôn muối đầm bây bạc thuê bà tục rào bây nâng hay nơi pê đà bộ kê bàn tất đó nó cứ tha khơi bây sạch môi nâng nông nâng cầm bông tài thua ca nghe bây xe mê xe hay bộ kê thằng ọc nê nâng có bàn bạc từ lơ rục xùm nạ cho đài miên cần nạt cổ bì lơ chẳng hắn hay nơi pê nâng đáy nên Linda nâng có bàn bạc chom bong pro rộ bọc luôn hay bong pro rộ bàn nê nâng cứ tha slap bạc từng hai hai bên đằng đá lục đi chát đang có bàn bạc từ lục thô mà đang đầm bay từ chụp chụp mùi đang khôn pran lục bon này resort sát nè đang đầm bay đọp là xa pro thà đọp là xa hai cái thà bay sai đang rồi lìa bạt tai mà đo ngay chân á hai nàng Linda đang lục đi chát đang có bàn bay sai cho bạch co bộ kê từng pin nè hai bay sai đang có bàn cờ quen bộ kê đang từ tụp nâng chiang tai mà đo chấm này lục thô mà bên cậu ban mật đo còn lại để xa tục luôn bà nó bỏ nơi lý do sát nè nâng hai con cậu ban đo còn lưỡng dôn nằm bởi nòm niêng chanh bị khăn ông trông mùi nâng hai con cậu ban dục niêng chanh mốc hai cậu ban thảm niêng tới bình tái bê nâng đá cứ than niêng mình ban nhẹ bị đầm đề nâng tê hai bê nâng đá con nâng cậu ban ở nực hơi thạc cứ miên tài chiêm rồi bỏ con bà mòn nâng tức hai con nâng cậu ban thảm niêng mật đo tiết nâng bê nâng đá niêng cậu ban đâng luôn làng vinh hai bê đàn niêng ban đâng luôn làng vinh nâng niêng cậu ban đo con từ lục thô mà bẩn tai sẽ cầm phe bờ bòn nếu cứ miên lại cái nạ play play tai mà đong cứ than niên nó cứ chia bảy sai tai bẩn nô hai niên nó có ban như vậy từ can lục thô mà nâng bẩn chả từ tai mà đong cứ than niên nó ban như vậy tha tùm niên nó từ ban lục bẩn bình hào vậy hai niên to thì tha cái ca rồi bòn lục nó từ ban bẩn bình rồi hào vậy chẳng tới niên nó có ban to quạt từ tụm nâng chiang tai mà đong hai niên ban bắt đầu thì thà này cứ chia hạt po đài lục nâng ban một rộng niên chẳng ấy hai niên cứ chia ca bần to bần đà xa nâng bắt đầu thì thầy hai bộ kê nâng có ban chọp được nông bần đà xa nâng mật đoàn huynh rừng nâng đá có đo tì bình chọp trầm bần nâng bồ thà vì miền vẹn bì bật to tiết bồ thà vẹn mùi nâng chọp bần toàn ở xích ở đây xong ở côn đoàn nẹ tầng ở khnê để bàn tạm đàn tè sản hà tạm bị đào một hồ đo chọp bảo miền gồm hò có chó ngờ có biệt bệnh lớn luôn trong trường bệnh nà mùi xong mình ta khăn tay bệnh tố phong hãy xong chui cho subscribe tăng đạo rùa cả đăng mẹ mùi phong nà bệnh tố bàn bệnh tố thamay môn kì chẳng xong ở côn tràn chôn bò sọc phiệp lò xâm nàng lò chiếc phát bì mê rù COVID-19 ở côn tràn chẳng biệt bye bye.